Technology along vele mai thai kedo-i kali, lasi pupu ta pachetong nangkoklo jo. Si neli ta alam kethan ni patingdetlo. Pen dak itum ingrapdet kethe ding aphan ta biya chohanglo, lam monit aphan apor chohangdun nangkoklo jo. Lasi neli kethan ponching alam mai lalo tomarli atum, neli patingdetlo. Jong hele lam chethan sita nangcheleji ke, longvedet si nangcheleji, lasi neli pan lam abang patingdetlo. Lasi non Karbi Anglong atomon jongsi ilitum langdamlo pulotangte, pini ilitum tovar chetangte, me chetangte, lang chetangte, kerengji aphan avarsai chetangte pulotangte kopi apotlo chetangte ke? Kachetangte athai ke lahelo, keron kebak atum thekthe. Te kachari anghoi along kedo atum thekthedet. Thekthe lapen chinine lapen aning memedet. Laso thomthom alam chingrum pet ilitum kesung nanglo. Pini Karbi Anglong amut pi chethanlo pulotangte ha nangkekim nangkerang ahut kopi kamatha pensi kekimlo Karbi Anglong, halabang chi. Laso Karbi Anglong ahoi adui siri dunlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahem dak Diphu Rongsopi along atum kimtanlo. La kimtanlo apot la Karbi Anglong arlo atum ke komat mat nangkevang. Laso council kekim ke Karbi Anglong arlo kedo jasemet Karbi atum lapen inglong aso, inglong arat atum, tribal aso atum. Hala helo laso council kekim athe ke lahelo. Amat non abangke Karbi Anglong arat atum jasemet pet ilitum kadokave lo lake. Methang pen chengloklo, konatlo kelet dam cherade abangke lang a-ok aphan thengpi parlu toirong. Oh. Lang a-ok ke thengpi arlu thelo mati. Lang a-ok aphan thengpi parlu toirong ma arlu kedet. Ma hala council along kedo atum. Council along pudam nang hala ke lo than ahem lo, seta lo charlile pin aphansi dak master anghoi ke peklo ateng lo ke. Non abangke la student atum osomar atumsi master aphan lo thandun nangkokpo. Oh. Lason ala inghan koiper inghan dongbok si itum dak nangpele nangji. Seta Bongali arong, Uttar Borbil along abangke lata tovar dothu. Ajo kachelaji aphan ta me paturpo, street light ta do. Parmisi ilitum kachopanji adim. Haladak ke monit monor atum hem rit kachokim sai katikiji adim kali. Halake monit atum hem kachikimlo pulote lake aron re mate aron karkan pusi pukokpo. Seta haladak ke non 1000 amonit do pusi pulo. Dong 2000 amonit do pusi pulo. Ante haladak aron re adim abangke lata tovar abang dothu lata. Pi apotlo athema Karbi atum le kedo kali pulo. Lasi lang a-ok aphan thengpi parlu toirongsi tongta tongthulo. Lasi don atum rap atum ahokpet alam chethanlo pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council mane kachari anghoi pulo kente, kachari anghoi along ke hala chini pame amonit aning angthin mesen sidi kopusi adet kereng pu mati. Non ke Karbi atum sar lamthe lo, eso ke rap chi-ur, bang aso si karhidun pu. Pini abangke Karbi pen inglong arat aphan abangke rap urkok ma pakhengsi. Di? Rap urkok ma he. Rap urkok ma nangpakhengsi lo, non abangke, ha bang kona mana aphan lo seta ke, ho-or pidun loklo. Dak lo keler ade. Atum aphansi pidun thu-etlo. Ante kopusi itum ahem ke kaita me thekthelo. Itum osomar kaita lo porhe thekthelo. Itum akeso ahut ta itum dovai kachenamji aphan ta poisa ta long thekthelo lapu pulo tangte. Lake education alam chot. La non BJP lapen Congress asorkar atum. Congress asorkar atum. 2012 an, Nelitum Ruirelangso arong si dak mass joining a program dolo, bang ko-an ra kedam mo, bang 300 bang do bodi. Don 300 amonit atum pini dak APHLC along nang join dunlo. Lapen alanglitum sungpik tovar asap ta ave, forest pu amat latum aphan, Forest Dwellers Act pen ta latum aphan patta ta pipe, lapen hala Patradisa a dolong ta, Monit keklo kethi lapen injured lapuson saiselo, lapusi lahaihui an nelitum election haihe ako pen ta keklemlo, la keklempo, la ka dolong ta ka-repairji aphan lapen ke DC aphan lo tokpo, papeklem vek nangpo, lapen nelitum election ke dak APHLC si kadokave ta APHLC aphansi vote nangpidunpetpo pusi kadokave dak kedo-an tebok tere rong an ta nangchechakdundetlo. Aning karong pen nelitum le poisa kepitang ta kali, bang aning karong pensi meeting ta nangdunlo. Itum ke rong aso aphan mathathedet ke BJP Congress atum ke di. Ha methang aphansi mathachot. Lamasi laso hanging bridge ta ha bang British army lo ne pinin keselam, halasi dochotlo, non ta selamledet. Dak Ruilangso dak jasemet Langpher homosti along, pini dak itum asong pen kachetoidun Sar J I Kathar aphan pini vote kehang laso amei dak padoponlo. Lasi dak ongdung aphai pini vanglo don 130 sose pu dak pini jasemet APHLC asong along nangchepahamphangdun. Lasi dak pini nangchepahamphangdun adontin lapen abangphu abangphitin aphan tame chorolo. Labangso asong along vang pen pini sikai si hini longji pu aphan le dak kevang kali. Seta non ephrang longle phelang labangso akhei longri longpat dover nangji lapen mo kevangjilang sitame jongsi labangso asong chari longlo pulotangte itum ikhi adat sitame ingchopo lapen khei jutang jubat sitame ingchopo, laso ning kethe pen si dak vang. Lasi halaso bangso akemang kapapleng thekji aphan abangke nelitum tame non kilik kehai nangji apot, laso kehaiji aphan nelitum pini chesik chedang ponbomlo. Lasi jasemet pini Karbi Anglong rat det aphan choningrilo, election kejok ahut ke kopi athe koson athe aphansi kejok nangji ma labang itum Karbi rat atum abang chingvai pini. Lasi kachingvai kesik nei nangji ke ahokpet ke democratic adet itum kedobom adet along ke kenangsot nei arni ke lake vote kejok arni helo. Athema la ri munjong lasi ke keber pensi det kachingthur-i, la ri munjong keber chokche pensi det ke kevir-i. Lasi la keber ke lake lam aso kali apot chesik chedang pame nangji pusi nelitum ahin pen kechoningrilo. Lasi ansi pen ta ingnek soi lo alam he seta ahokpet alam si pulo, lasi vote kejok arni kejokji aphrang kejok ta hor jumpi tha pu ta kepu-ilo nelitum abangke. Mo jokdet aphi abangke chinidetlo lake. Thangdunpik ta ning oi lagi mati si hala abangke mo aphi alam lo seta jokji aphrang kejok ta ahok chepereng nori lapen pini mek-i mek-thu thu sokling pen, thu sokling pen ke mo jok kaina pulo methang rat aphan kachemathalo. Lasi le choningrilo labangke. Lasi jasemet ardi kepi nangji abangke non pini Karbi Anglong along ke jasemet vote kejok ke Hemprek apharman si party atum ke lam than ponpo. Lasi hala Hemprek alam chot kali, non itum Karbi atum kematha nangji ke itum a-Karbi lapen inglong arat aphan nangraikomji pu komat atum lo kaningje thik hai ke. Lapen dak keche kebe konat mana kedo-an aphan ke itum dak ke chak thekthe, ho-ot pi thekthe pu komat atum, komat asong si ningje dak hai lo. Pini APHLC asong pen akaprek ke dak kelang thai ave. Lasi hala kaprek kaprek asong atum ta lake ningje hai he, BJP ta ningje hai he, Congress hai he. Si Karbi Anglong arat aphan choningrilo, pini ilitum theklonglo, jasemet Bihari, Bongali pen chenglok keche kebe atum ke kachepatum adam adim ke lake BJP pen Congress helo. Hadak si chingrum dam huplo, eklaivetlo. APHLC asong along ke epak ta huplo. Lasi choningrilo, Karbi Anglong along Karbi arat lapen tribal arat atum seta hala abang keche kebe atum koson ma eklaivet elongvet adim abang chepatum dam thek asonsi ilitum a-Karbi atum inglong arat atum ta APHLC along laso asong itum ta chepatum pet nangpo, eklaivet an de itum ke dak kehaiji angthek dopo. Lasi la-an si neli ahin pen choningri thekchotpo. Dak pini labangso amei along sitame non dak Dimasa akhei pen do. Lasonsi kaprek kaprek Garo akhei pen do. Lasi dak inglong arat pu non Siam pu non Rengmam pu non dak ke non chingki thailo. Lasi dak ke inglong arat kedo-an aphan ke nelitum ahin pen lake lake aron lo ke ante tribal area lo, tribal aso atum aphan ke itum ingkon pon nangpo, lapen chingrum pon nangpo, lasi labang ke kachingki pon tanglo. Lasonsi Dima Hasao along ta non chingki dam bomlo. Dak kaprek kaprek dak akhei kedo-an aphan ta chingki pon bomlo. Neli nangcho pen dak nangchejokdun abangke Congress ruling hala keklem kedam atum chokchedet amatsi neli non APHLC along nangchejok. APHLC Women Wing Central pen kethanji ke lapulo. Ilitum so-arlo atum an sitame pinso kachesong along ilitum arjapdun thip nangji. Athema ilitum kevirlo. Athema akehai J I Kathar sir alangli kachesong ahokpet, paragraph 20 lake tribal area inglong ahavar, lasi ilitum ahokpet pen arjapdun thip lonang, lapen ning isipet pen ilitum chesong thip lonang. Thi tame reng tame ilitum ahok aphansi ilitum arjap nangji. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. J I Kathar sir aphan MP pehai nang ma? J I Kathar sir aphan MP pehai nang ma? No autonomous state. No autonomous state. Bongo Sena go back. RSS murdabad. Hemprek longle tik. Sing Phangcho di. Sing Phangcho, choro parpiklo. Borka. Sing ke-ap. Yang sore lu ta. To lalu sing ke-ap. Tahu di? Aman tu. Orang ke sini. Jana ho. Romila Terangpi. Basapi Ingtipi. Bapi. Bang. Neli mena hibon porok ho. Nangli le dia polu. Nangli isap today. Kedamtang chiklo jonthom phli aphrang ladak ilitum along nangkekhang nangkepasung abang akorte alanglitum Besang atum kaita vangve ajoine alangtum APHLC along nangkepak le hedet lapuson do. Seta dol atum BJP atum itum aphan nangchaklo. Nanglitum aphan nangchaklo. Labangso ali nangkhon piji, labangso ali nangselam piji pusi nangtum chonghong dunlo. Dolong nangbanai piji pu chonghong dunlo. Ring nangpiji pu chonghong dunlo. Sitame kejutsi, lata ave, lata ave, eson ta avesi, election along tum kepahai aphansi nanglitum aphan nangchongthui chotlo. Pini lasi rat atum labangso alangtum BJP atum nangchongthui kang bar ajoine pini rat atum ke aning kepun pen epik-et nangchongthaksi pini labangso ahavar pini don pharo laso lo yo. Itum komat ke piji nang hang putam itum chipidun tamelo. Pini labangso a-election abahak ke ilitum a-candidate ke labangso election aphan ke alangliphansi ingvai pontanglo, lapen rat tangdak-etlo, lapen kemanghu nangji badu ta avelo, alangli akehai J I Kathar sir si labang. J I Kathar sir achethe peding nang ma? J I Kathar sir achethe peding nang ma? J I Kathar sir hai-etlo ma? J I Kathar sir hai-etlo ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Inglo so chethe peding nang ma? Inglo so chethe peding nang ma? Hemprek peding! Hemprek! Tangte, mo nanglitum, sar abang ke pina, arnam nanglang rokong.